The heartbeat of a team on the field, the hero of a city off it. Making it almost impossible to believe that Justin James Watt is now someone who used to play for the Houston Texans. How did we get to this point, and what happens now? Plus, no better wearer of an on-field mic, the best of J.J. Watt is still to come. I've eaten burritos bigger than you. All that and a performance to prove a #1 pick. Trevor Lawrence on the field under the microscope. This is where dreams are made. This is NFL Total Access. Everybody, welcome to NFL Total Access. I'm Rhett Lewis, and today is a day dominated by two men. One on his way out of a team in the AFC South, the other seemingly destined to join a team in the AFC South. ซุปเปอร์โบว์นี่จบไปได้1 สัปดาห์นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีข่าวที่ตามมาพอสมควรครับแต่ก่อนอื่นครับมาดูที่เรื่องนี้ก่อนครับข่าวใหญ่นะฮะประจำวันก็คือเท็กซัสนะครับปล่อยตัว J.J. วัตครับ Defensive End ซูเปอร์สตาร์ของทีมออกจากทีมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากอยู่กับทีมมา10 ฤดูกาลก็เป็นการจากกันด้วยดีนะครับคือวัตนี่รับใช้ทีมมา10 ปีเต็มนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องไปหาความท้าทายใหม่ๆแล้วนะครับนี่ครับวัดก็อัดคลิปนะฮะบอกแฟนๆนะครับคือเขาโดนดราฟเข้ามาอยู่เท็กซัสเมื่อฤดูกาล 2011 ไม่คิดมาก่อนนะครับว่าจะได้มาอยู่ที่เท็กซัสนะฮะแล้วก็เป็นบ้านของเขามาตลอดนะครับก็บอกแฟนๆนะครับบอกเพื่อนร่วมทีมนะครับองค์กรว่าเป็นเหมือนครอบครัวนะฮะพยายามช่วยเหลือทีมทุกอย่างครับผลงานของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นผู้เล่นทีมรับยอดเยี่ยมแห่งปี3 สมัยนะครับAll Pro 5 สมัยแล้วก็ได้รางวัล Water Payton Man of the Year ด้วยนะครับปี 2017ก็ขอบคุณเจ้าของทีมด้วยนะครับตระกูลแมคแนร์ Thank you Houston I love you More now we welcome in our Tom Pelissero. Tom, this is something that we had kind of discussed in the last few weeks and months, considering JJ's contract and the state of the Texans. But ultimately, how did we arrive at this still striking conclusion? Well, Red, as you said, this is something that had been brewing for weeks with the Texans entering a rebuild. J.J. Watt and the team agreed it was time to move on. Now, after the Texans asked for a start, it's important to note the Texans did not shop him in a potential trade. They did not make calls. คือ Texans ไม่ได้คิดจะเทรด J.J. Watt หรือว่าได้รับการติดต่อจากทีมไหนเลยด้วยนะครับ Free agency. And even if they had traded him, the market might not have been as robust. หรือถ้าสมมุติว่า Texansอยากจะเทรด J.J. วัตจริงเนี่ยทอมก็บอกว่าไม่น่าจะเรียกราคาอะไรได้มากนักนะครับเพราะว่าวัตก็อายุพอสมควรแล้ว32แถมมีอาการเจ็บมาเยอะด้วยนะครับก็เลยมองว่าปล่อย J.J. วัตไปเลยดีกว่าเซฟตังค์ไปด้วยนะครับตอนนี้ก็มีหลายทีมที่อยู่ในข่ายนะครับที่อาจจะติดต่อทับทาม J.J. วัตมาร่วมทีมหนึ่งในนั้นคือ Green Bay Packers นะครับซึ่งเป็นทีมในวิสคอนซินบ้านของ J.J. วัตนะมาคุยกับเทเรล เดวิสแล้วก็ดิแองเจโล ฮอลล์ครับ Well, I know the team that I'd love to see him go to, and that would be the Pittsburgh Steelers, man. It just makes sense to me, right? ส่วนเทเรล เดวิสนะครับก็เหมือนเดิมบอกเลยครับอยากให้ J.J. วัตไปอยู่กับสตีลเลอร์นะเพื่อที่จะได้ประสานงานกับ T.J. วัตรวมทั้งเดริกวัตด้วยนะครับเป็นคู่พี่น้องที่อยู่ที่สตีลเลอร์อยู่แล้วนะครับถ้า J.J. ไปอีกก็จะเป็น3 คนเลย Defense, it's a 3-4, and he's played the 5 technique before. So, to me, that's the place to go to. Now, if he's going somewhere to chase a Super Bowl trophy,
That's always something that's difficult because you never know what team is going to the Super Bowl. เจวัตสามารถเข้ากับระบบทีมรับของสตีลเลอร์ได้แน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะไปลุ้นซูเปอร์โบว์ที่นั่นนะครับ And as far as I know, no one has ever played with their two brothers in the NFL and had 3 on one team. So that would be a first for the Watt family, and the parents again would be really, really happy. น่าสนใจมากครับว่าสตีลเลอร์จะเดินเครื่องเอาเจวัตมาหรือเปล่า If I had 3 other brothers or 2 other brothers to be able to join that football team, you're right. As a free agent, that's the selling ploy right there. But just selfishly watching Tampa Bay kind of put those smorgasbord kind of veteran players, getting AB for the low, getting Leonard Fournette for the low. And we know, with the amount of upcoming free agents that Tampa has, that guy right there, ไปบัคคาเนียดีกว่า he wants money. บัคคาเนียนี่ตัวผู้เล่นนี่ก็ต้องบอกว่าปึกอยู่แล้วนะครับทีมรับโหดมากในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาบนเส้นทางสู่แชมป์แล้วเขาก็มองว่าบัคคาเนียนี่ถ้าเอาวัดไปนี่คือจะยิ่งเป็นตัวเติมเต็มทำให้แนวรับนี่ยิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกแล้ววัดไม่น่าจะเรียกค่าเหนื่อยแพงด้วยเนื่องจากว่าเขาก็ได้เงินมาเยอะแล้วในชีวิตการเล่นตอนนี้อยากได้แชมป์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเซ็นแบบไม่ต้องแพงอะไรมากนะครับเพื่อที่จะไปลุ้นแชมป์กับบัคคาเนียร์น่าสนใจครับ We've talked about that the last few days, and he now gets a jump on free agency, so a chance to kind of beat the rest of the crew to the market here ahead of the new league year. And his now former teammate Deshaun Watson kind of weighing in on this same conversation ส่วนเดชอนวัตสันครับควอเตอร์แบ็กของเท็กซัสก็ทวีตข้อความนะครับขอบคุณเจวัตนะครับคือ2คนนี้เขาก็ซีกันเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะคนหนึ่งอยู่ทีมบุกคนหนึ่งอยู่ทีมรับนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเสาหลักของทีมทั้งคู่นะครับก็อวยพรนะครับให้เจวัตได้ไปอยู่ทีมที่ดีครับส่วนนี้เขาเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างเดชอนวัตสันกับเทรเวอร์ลอเรนซ์นะครับที่เคลมสันคือเทรเวอร์ลอเรนซ์นี่กำลังจะเข้าลีกนะครับแล้วก็มีการคาดหมายว่าจะโดนรับเป็นคนแรกนะครับนี่เขาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันคนนี้นะครับเทรเวอร์ลอเรนซ์นะครับว่าที่รับเบอร์1นะครับน่าจะไปอยู่กับจากัวนะครับที่เขาโชว์การซ้อมนะที่โปรเดย์นะครับมีถึง16ทีมนะครับที่ส่งตัวแทนไปดูฟอร์มของเทรเวอร์ลอเรนซ์หนึ่งในนั้นก็คือคนนี้ครับเออร์แบนไมเยอร์ครับหัวหน้าโค้ชของจากัวJust one piece of an A+ throwing session that I got to call with Daniel. เดินทางไปดูฟอร์มของเทรเวอร์ลอเรนซ์แบบนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆนะครับลอเรนซ์น่าจะไปจากัวนี่แหละ I mean, it looked great. You stated 52 throws. He probably had maybe 2 or 4 so-so throws, butสตีฟสมิธบอกว่าลอเรนซ์ดูดีมากนะครับคว้างไป52ครั้งมีแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับที่การคว้างดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนที่เหลือนี่คือสอบผ่านเนี่ยครับตอนนี้เป็นหนุ่มเนื้อหอมนะฮะเทรเวอร์ลอเรนซ์ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาครับ Yeah, and Steve, when you watch this pro day, normally you'd be, the whole team would be out there. Clemson would have a bunch of players out there. Scouts would be divvying up their attention. But this was a one-man show as he just wanted to get a chance to throw before he has that shoulder surgery on his ผู้เล่นหลายคนนะครับมาโชว์ฝีมือให้พวกแมวมองพวกทีมงานได้ดูกันแต่ว่าในการซ้อมโปรเดย์เมื่อวานนี้นี่เป็นเทรเวอร์ลอเรนซ์โชว์ล้วนๆนะครับ A little bit got away from him, but overall, he did everything he had to do to maintain his status, Buck, as the top guy in this draft. แล้วจากฟอร์มที่เขาโชว์ออกมาเห็นก็ยิ่งเป็นการยืนยันสถานะครับว่าเขาคือว่าที่รับเบอร์1นะครับ Everyone assumes that the Jacksonville Jaguars will make him the number 1 overall pick. He has shoulder surgery coming up. And the fact that he threw, to me, I think it just kind of checks off another thing that we talk about when it comes to his intangibles. Very competitive, a natural leader, a guy who's been groomed to be a franchise quarterback. I think his efforts today only confirm all of the positives that you think about ครับว่าสิ่งที่ลอเรนซ์โชว์ให้เห็นในโปรเดย์นี่คือเรียกว่าแทบไม่มีคำถามอีกแล้วนะครับยังไงเขาเป็นรับเบอร์1แน่ๆ
seat in the House, that was reserved for Urban Meyer, the new head coach of the Jacksonville Jaguars, who sit there at #1 overall. You think that guy's still got some juice in the college football world? Basically standing there later in the workout, right next to Dabo Swinney, former head coach at Clemson, about 5 feet from where Trevor was throwing the entire session. Pretty cool back here now, TD and D Hall. So outside of that, D Hall, what were your key observations from Trevor's workout today? I mean, just like Bucky and DJ said, man, I mean, Trevor Lawrence checked off every box you wanted him to check off. Like they said, he didn't need to be there. And that's what I think a lot of people love most about Trevor Lawrence. การซ้อมแบบนี้นะครับบรรดาแมวมองเนี่ยเขาก็จะมีลิสต์ว่าคุณสมบัติตรงไหนบ้างครับที่ผู้เล่นมีแล้วก็จะติ๊กผ่านลอเรนซ์นี่ผ่านทุกข้อครับ And so yes, to watch this kid go out and throw the football, we knew he could do that. ในชนะ34 แพ้ 2 นะครับพาทีมได้แชมป์ประเทศ1 ครั้ง You really get impressed when you watch this kid play football on Saturdays when he was out there lighting it up for the Clemson Tigers, man. He is a special quarterback, and you know you're not going to learn a lot from him on this field. You're going to learn the most watching this guy dissect defenses, anticipate some of the throws. You know, in college you can wait for a guy to get open. In the NFL, you have to throw that guy over the quarterback. ส่วนหน้าตาก็แล้วแต่จะพิจารณา Yeah, D-Hall, I mean, this is a pro day, right? So this is already scripted. It's meant to benefit, you know, Trevor Lawrence. So if he fails this test, that would have been a major problem. So it's really designed to make you look good. Jordan Palmer, his quarterback coach, has practiced with him, worked with him. They got scripted throws. There might be 1 or 2 where they say, you know what, let's just show the scouts what we can do, even though we didn't work on that. But to me, he was as advertised. Like you expected this type of performance at his pro workout. แล้วก็เข้าไปชิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ2019แต่ว่าแพ้ There's not a lot you can take from this in terms of whether he's able to be, you know, ดูฟุตเวิร์กดูพลังแขนดู or stuff like that. But the throws that he made were pro-style throws, and so he looks like he's going to be the #1 overall pick. And as good as advertised. And look, you guys know as good as anybody that the true evaluation of these prospects comes from the game tape and what the scouts see on tape. And, you know, I thought it was interesting that Darren Bell, the OC for the Jaguars, said that มาเยอะแน่นอนครับแต่ว่าการดูของจริงเนี่ยมันจะเห็นอะไรมากกว่านะครับ Sure felt like Trevor passed that test today down in Clemson, South Carolina. More on what he would mean to the Jacksonville Jaguars coming up here a little bit later in the show. In the meantime, though, our Jane Slater caught up with Trevor to get his reaction after the workout. Well, as advertised, seemed to be the feedback that I got about you today, Trevor, when I talked to some of these execs and the teams here. But the big question was, why even throw? A lot of people said you had enough tape, you've done enough things. So why did you do it? Yeah, I just wanted to be like everybody else, you know, go through this process the right way, and just felt like this was important for me to do. Give all the teams a chance to see me throw. It's something that ก็เหมาะสมแล้วนะที่จะได้ลองพากโชว์ดูครับอยากให้เป็นเหมือนทุกๆคนนั่นแหละ normal, then like I said over there, life happens. ทำอะไรให้มันดูปกติไปครับ So just showing that I can adapt and adjust, prepare short notice. แสดงให้เห็นว่าสามารถปรับตัวได้ครับ You know, obviously แม้ว่าจะมีเวลาเตรียมตัวไม่มากนัก but overall, I thought it was a good day. But yeah, I just wanted to เขาก็ชอบใจฟอร์มของตัวเองนะครับที่คว้างในวันนี้ครับ to still throw and to do that. You talk about how things change. Early in the season, we thought Jets #1 pick ends up being the Jags, and now Urban Meyer, the head coach. They're right there with your head coach, Dabo Swinney. What was that like having a guy like Urban that close to you during your pro day? Yeah, it's pretty surreal just seeing really all the people out here, especially obviously the position they're in, and just แปลกๆเหมือนกันนะที่เออร์เบนมาเยอร์มาดูฟอร์มระยะเผาขนขนาดนี้นะครับอยู่ข้างๆดาโบซูวินี่หัวหน้าโค้ชของเขาเลย Just that relationship's cool to see. Then his transition from college to NFL แล้วเออร์เบนมาเยอร์นี่เป็นโค้ชตำนานของคอลเลจอยู่แล้วด้วยนะครับดังนั้นนี่น่าจะรู้ดีครับว่าในการปั้นเด็กให้มันเก่งขึ้นมาได้ต้องทำยังไงนะฮะ All right, next for you, we've talked about shoulder surgery on your non-throwing arm. Why the decision to get it done now? I just felt like now was the best time. It's really, I mean, you can see it throwing, everything's fine, normal. It's not bothering me too much, but just คือเขาผ่าไหล่ซ้ายนะครับก็คือไหล่
ข้างที่ไม่ได้คว้างบอลนะครับลอเรนซ์ก็บอกว่าก็คิดว่าจังหวะนี้มันเหมาะสมแล้วนะครับที่จะผ่าไปเลยนะครับเพื่อให้มีเวลาพักฟื้นแล้วก็เตรียมพร้อมในช่วงเทรนนิ่งแคมป์นะครับก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่ That was just important to be ready for that instead of pushing it off till after March, and then that's pushing into August recovery. So really just giving myself enough time so I'm fully good to go whenever I'm in camp. Is it possible we make too much of the Brady effect? What else can number 12 do? Is it possible we're just in the habit of giving this guy too much credit? Now we can play ball. That one's for Chris Godwin, assuming he found his way out of the confetti. Plus, a conversation that's hard to believe we're even having. Who's in the perfect place to make a trade for Wilson, Watson, and Wentz? Hard to imagine 99 in a different uniform, but take comfort in this. NFL mics work the same, no matter what jersey you've got on. Mayweather, pull the punch in the head, all right? Coming up, unfiltered, uncensored, the sound and the fury of J.J. Watt. Still to come on NFL Total Access. Let's go! Step up tonight. I don't give a who will start. Who go in the game? We all got to step up tonight, man. They know how I'm coming. Y'all know I've been saying this all year. Keep the camera on me. But today, keep the camera on us. Our best, right here. Found a way, found a way, found a way. We can't control the officiating now. We can't control it, so we just get better at it. This our house. Hey, let's go. Let's go. Congrats, man. Congrats, man. We're fucking studs, bro. Yeah, let's keep in touch. Yeah, for sure. All right. Season, bro. You're unbelievable. Figure it out. Congratulations, big guy. Congrats, every day to go, baby. Man, amazing year, baby. Amazing year. Can't wait to get going back with you again next year, baby. Let's get it. I bet you're breaking those things off. Yeah, appreciate that. Proud of you, bro. Yes, sir. What a year. Thanks for having me. Come on, man. Thanks for having us. Yeah. Hey, why I'm back? Beyond your legend. So before the Bucks can really go for two, มาดูท็อป 10 ครับในเพลย์ของบัคคาเนียร์ครับท็อป 10 ในเพลย์ออฟนะครับอันดับ 10 ครับอันเดโรบราวน์รับทัชดาวน์ใส่วอชิงตันนะครับในรอบไวล์คาร์ดอันดับ 9 ครับเลโอนาร์ด โฟเนตวิ่งทัชดาวน์ในซูเปอร์โบว์ 27-yard run, untouched in for the score. Finished with 16 carries and 89 yards. อันดับ 8 Bucks and Saints divisional round here. Breeze looking for Devin White ครับอินเตอร์เซปใส่ Drew Brees. Devin White then gets physical on the return. Brought it back 28 yards into the red zone. 2 of 3 interceptions. Breeze through. At number 7, Bucks and Chiefs go back to Tampa here and check out the deflection for the interception by Antoine Winfield Jr. Signature play and a fantastic rookie campaign. At number 6, NFC Championship game, Bucks นี่ก็อินเตอร์เซปอีกครับชอนเมอร์ฟี่บันติงครับอินเตอร์เซปใส่อารอน โรเจอร์ส It's picked off here by Sean Murphy bunting. 3 อินเตอร์เซปแล้วนะครับเนี่ยที่อยู่ในโผล่ท็อป 10 อันดับ 5 ครับทอม เบรดี้คว้างให้กับสกอตตี้ มิลเลอร์ทัชดาวน์ในเกมเจอกับกรีนเบย์to get the Bucks another 6 before the end of the first half. At number 4, อันดับ 4 Packers again. Tom Brady. เบรดี้บอมยาวครับให้กับคริส กอดวินในเกมที่เจอกับกรีนเบย์ 52-yard catch and more from Godwin. อันดับ 3 Back to Tampa, Bucks and Chiefs. Brady. ร็อบ กรอนคาวสกี้ครับรับทัชดาวน์แรกในซูเปอร์โบว์ As you heard them celebrate after the game, those TDs, Brady and Gronkowski setting the นี่ลูกที่ 2 ด้วยนะครับเขานับเบิ้ลให้เลยนะครับให้ 2 ลูกนี้อยู่อันดับ 3 At number 2, อันดับ 2 มาอีกแล้วครับเลโอนาร์ด โฟเนตดูจังหวะสปินมูฟซะก่อนครับspin outside, then a dive for the 20-yard. เหนือเลยครับลูกนี้ Bucks, of course, winning that game to earn a berth in Super Bowl 55. And at number 1, yeah. แล้วอันดับ 1 ล่ะ Where we're going with this one? Come on. Little bit close. ดูครับเบรดี้ว่างถ้วยแชมป์ครับให้เพื่อนรับ with the catch. High degree of risk on that one. โอ้โหมุมนี้สวยมาก Tom's first season.
in Tampa. ดีถ้วยไม่ตกพื้นไม่ตกน้ำนะ Let's get you now to Next Gen Stats, powered by AWS. The Tom Brady effect on Chris Godwin was real. มาดูสถิติของคริส กอดวินตั้งแต่ปีที่แล้วกันหน่อยนะครับคือสถิติดูดีขึ้นทุกอย่างนะครับแล้วกอดวินนี่กำลังจะหมดสัญญากับทีมด้วยนะครับตรงนี้น่าสนใจว่าจะต่อสัญญาได้ไหมนะครับ Just having Tom, he's such a pro. You know, and obviously, you know, I think it's unquestionable at this point. You know, he's ก็ยกย่องทอมเบรดี้ครับ just being there and being a part of this whole process and watching him, you know, learn some. หลายๆคนนะก็บอกครับว่าเวลาได้เล่นกับเบรดี้แล้วมันทำให้เหมือนเป็นการกระตุ้นตัวเองต้องเล่นให้ดีขึ้นเพราะถ้าเล่นไม่ดีนี่เหมือนกับมันจะกลัวว่าโดนเบรดี้จะด่ากลัวเบรดี้จะบ่นใส่นะครับ knows how to throw a dime on the field, but he tossed the Lombardi in the air. Now, what was everybody thinking? Did you see it or did you hear about it? Were you paying attention? Like, what was going through your mind when all that went down? I saw it happening. I didn't think he was really going to throw the trophy. I'm not going to lie. Like, คอร์ดวินบอกว่าคือไม่คิดเหมือนกันว่าเบรดี้จะกว้างจริงๆนะครับแต่คว้างมาแล้วก็รับได้นะฮะคาร์เมรอนเบรดนะครับเป็นคนที่รับนะครับปีกในอีกคนหนึ่งคือลองคิดดูถ้าเกิดถ้วยตกน้ำอะไรขึ้นมาได้โอ้โหเป็นเรื่องนะ But you know, we got some boys with some good hands on that, you know, and they snagged it. So shout out to Mike. กอดวินก็บอกว่าก็เชื่อมั่นในตัวเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละนะครับว่าจะกว้างแล้วก็รับได้นะฮะ มาดูข่าวเพิ่มเติมครับไมค์แล้วก็มาคิสพาวซี่นะครับคู่แฝดนะครับประกาศรีไทร์จากวงการพร้อมกันเลยนะครับเป็นออฟเฟนซีฟไลน์ทั้งคู่นะครับ While his brother Mike suited up for 10 years with the Dolphins and Chargers. Marquise posted, quote, as I write this farewell speech, มาคิสนี่เล่นอยู่กับสตีลเลอร์นะครับส่วนไมค์นี่เล่นให้กับดอลฟินกับชาร์เจอร์ก็เลิกเล่นพร้อมกันครับผลงานรวมกันนี่โปรโบว์13 สมัยนะส่วนเจวัตนี่ก็โดนปล่อยทิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าจะไปไหนตอนนี้หลายทีมก็จ้องอยู่ครับนอกจากสตีลเลอร์แล้วก็ยังมีอย่างคาวบอยนะครับแรมกรีนเบย์ครับที่สนใจ The suggestion to make a trade for Russell Wilson or Deshaun Watson would have been laughed at. What a difference a year makes, right? After the break, the best fits for two of the league's best quarterbacks, who shockingly might be on the move. Doug Williams became the first black quarterback to start and win the Super Bowl back in 1988. His race was a major storyline. Today, black quarterbacks like Patrick Mahomes represent the face of football, a journey that will be told in a special Black History Month documentary, Game Changer, airing February 21st as part of NFL 360. Here now, a preview of that story with perspective from some well-known voices outside the game on what makes Mahomes so special. The ball comes your way, fly around and make something happen. Patrick Mahomes is a wizard. He's probably one of the greatest quarterbacks to ever come. Patrick Mahomes ครับเขาเป็นพ่อมดเลยนะฮะ Pass, he can run, he can ทำได้ทุกอย่างครับ he can throw deep. The way he กว้างสั้นกว้างลึกกว้างท่าไหนก็ได้ครับแม้แต่นอนกว้างยังทำมาแล้ว on the defense. He's just immensely talented and immensely fun to watch. Unreal. Mahomes threw across his body on 4th down and 9 for 48 yards. cross body ย้อน $450 million. I love seeing Patrick Mahomes ต่อสัญญาครับ450 ล้านเหรียญ I love seeing ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล amazing, talented, great leaders get the opportunity to be paid what they're worth. Give me a call, Pat. I need a few bucks, dog. That's progress. It's progress that so many young black men are being entrusted with billion-dollar franchises and being paid commensurate to what their value is. เขาเรียกว่า Black History Month นะครับก็คือจะมีการนำเอาผลงานของผู้เล่นหรือว่าโค้ชหรือว่าบุคลากรผิวสีนะครับที่ทำผลงานได้ดีๆนะครับมานำเสนอครับ And you can catch our Black Quarterbacks documentary Game Changer as a part of our Black History Month special edition of NFL 360 ที่เข้าซูเปอร์โบว์แล้วก็ได้แชมป์นะครับตอนที่อยู่กับเรดสกินส์ปี 88 So Mahomes has taken the league by storm in his short career. Expectations, though, are